soalan dari Singapura. Saya mohon pencerahan atas keterangan Habib yang di atas ini tentang kesahihannya. Terima kasih, Pak Ustaz. Habib ini cakap, siapa yang hadiahkan Al-Fatihah untuk orang yang sudah mati, atau ziarah kubur lalu memberi salam kepada ahli kubur, orang tersebut yang memberi salam dan menghadiahkan Fatihah kepada orang yang sudah mati, nanti bila dia mati akan disambut oleh penghuni kubur tersebut sambil mengatakan, kami dah tahu, kami dah kenal awak sebab awak selama ini menghadiahkan Al-Fatihah kepada kami. Hadirin dan hadirat, Habib ini cakap itu adalah pendapat Habib Anu. Disebut. Jawaban singkat, Pak Ustaz. Bila seseorang mati, lalu penghuni kubur berkenaan datang menyambut, itu perkara gaib. Perkara gaib mesti ada dalil Quran dan sunnah Nabi. Bukan cakap Habib. Itu telah mengambil hak Allah. Perkara gaib ada dua, gaib hakiki dan gaib idafi. Gaib hakiki sebagai contoh, bila kiamat akan terjadi. Tak ada seorang pun yang dapat mengetahui kecuali hanya Allah. Sama ada kiamat besar atau kiamat kecil, kematian, tak ada yang tahu kecuali hanya Allah. Gaib itu namanya gaib hakiki. Gaib idafi, gaib tambahan, beberapa perkara gaib yang Allah beritahu kepada Nabi atau kepada Rasul. Man irtada min Rasul, siapa yang Allah redai dari kalangan Rasul, Allah boleh beritahu beberapa perkara gaib. Gaib itu namanya gaib idafi, gaib tambahan. Seperti Nabi ditanya, bila kiamat akan terjadi? Nabi hanya jawab secara diplomasi, tidaklah yang ditanya lebih tahu daripada yang bertanya. Ketika baginda ditanya oleh para malaikat, oleh malaikat Jibril. Aku tak tahu, sebagaimana engkau juga, wahai Jibril, tak tahu. Yang tahu hanya Allah bila kiamat akan terjadi. Tapi begitu malaikat Jibril robah pertanyaannya, tahukah engkau, wahai Muhammad, tanda-tanda dekat kiamat? Nabi boleh jawab. Banyaknya terjadi gempa bumi, banyaknya terjadi peperangan. Kaum wanita lebih banyak jumlahnya dari kaum lelaki. Itu namanya ghaib idafi. Ghaib idafi ini hanya diketahui oleh Rasul sebab mereka terima wahyu. Man irtada min Rasul. Allah tidak sebut man irtada min Habib, man irtada min Kiai, man irtada min Bomo, man irtada min Dukun. No. Min Rasul. Itu sebabnya bila kita percaya ramalan bomo, syirik. Sebab kita mendakwa tahu perkara gaib. Itu jawaban untuk soalan pertama. Pak Ustaz, siapakah yang memberi nama pada surah-surah Al-Quran? Allah Subhanahu Wa Taala atau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ada surat Al-Baqarah, Ali Imran, ada An-Nisa, ada An-Nahl, ada Al-Kahfi, ada Al-Isra, ada surat Maryam. Jawaban singkatnya, para ulama berbeza pendapat.
Pendapat yang pertama mengatakan ia dinamakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atas arahan Allah. Seperti surat Al-Baqarah, surat Ali Imran, surat Al-Kahfi disebut oleh Nabi. Dan pendapat yang kedua, mengatakan sebahagian surah Nabi yang namakan dan surah-surah yang lain adalah hasil ijtihad para sahabat, bukan datang dari Nabi. Kedua-dua pendapat ini sama-sama kuat. Demikian dikatakan oleh ulama tafsir. Jadi dalam hal ini ada yang mengatakan sebahagiannya nama itu datang dari Nabi atas arahan Allah. Dan sebahagian lagi berpendapat selain nama-nama tersebut dinamakan oleh Rasulullah, juga penamaan itu hasil ijtihad para sahabat. Wallahu a'lam. Bagi pandangan Ustaz, setelah membaca hujah-hujah mereka sama-sama kuat, tak jadi masalah. Pak Ustaz, ada pertanyaan Pak Ustaz. Nah, ini pertanyaan ini ada 3. Ustaz jawab secara ringkas. Dalam musyawarat surau kami, di taman kami, ada yang mengajukan usul untuk menggalakkan ramai kanak-kanak datang untuk salat berjamaah. Lalu, untuk menarik minat mereka, lalu anak-anak yang datang salat berjamaah diberi hadiah basikal, diberi duit tunai, diberi kupon prabayar. Apa hukumnya, Pak Ustaz? Jawab singkat, Ustaz. InsyaAllah boleh. Ustaz cenderung pada pendapat yang mengatakan boleh. Sebagaimana menjelang Ramadan, kita katakan anak-anak, cucu-cucu, siapa yang mampu untuk berpuasa Ramadan, tiap hari akan atuk bagi 10 ringgit. Dapat 10 hari, dapat 100 ringgit. Dapat 3 hari, 30 ringgit. Tujuannya untuk memberi galakan. Tidak ada masalah. Hukumnya boleh. Apalagi tujuan kita untuk mendidik mereka. Itu sebabnya bila kita bercakap tentang istiqamah, konsisten, berterus-terusan taat, dia tidak serta-merta. Itu sebabnya istiqamah ini, dia adalah third step, langkah ketiga. Sebelum itu, ada namanya iqamah. Malah sebelum itu, ada namanya takwim. Takwim ini tahap pembiasaan. Macam anak tadi. Kita biasakan dia untuk datang ke surau, ke masjid. Itu first step. Second step namanya takwim. Maaf. Step pertama namanya takwim. Step yang kedua namanya iqamah. Iqamah maknanya membetulkan niatnya. Bukan karena duit dia datang ke masjid. Bukan karena duit dia berpuasa. Betulkan niatnya. Itu second step. Dengan harapan mudah-mudahan third step. Setelah dia balik nanti, dia akan buat dengan sendirinya. Tanpa mengharap apa-apa. Datang ke masjid dengan penuh ikhlas. Yes, itu tahap-tahap istiqamah.
Pak Ustaz, salat hajat, adakah dalilnya? Dan bolehkah ia dilakukan secara berjamaah? Jawaban Ustaz, salat hajat memang wujud. Tapi dinilai oleh ulama hadis, derajat hadisnya dhaif. Karena ia adalah fadilat amalan, boleh dilakukan. Tapi karena hadisnya dhaif, kita hendaklah lakukan sekali-sekala. Bukan setiap hari. Sekali-sekala saja. Apalagi hajat itu kita dapat tuangkan dalam salat-salat sunat kita, qabliyah ke ba'diyah ke duha ke witir ke tahajud, semua kita boleh nyatakan apa yang kita hajatkan dalam sujud atau setelah tahiyat akhir sebelum salam. Hajat juga namanya. Adapun tentang berjamaah, tidak pernah datang dari Nabi. Nabi lakukan salat hajat itu secara berjamaah. Hajat itu yang datang dari Nabi dilakukan sendiri-sendiri. Sabda Nabi, siapa yang mempunyai hajat besar atau kecil, hendaklah dia beruduk dengan sempurna, kemudian dia salat 2 rakaat, kemudian utarakanlah apa hajatnya. Itu bunyi hadisnya. Tak ada menyebut tentang berjamaah. Yang ketiga, Pak Ustaz, tujuan azan itu untuk menghimpun atau memberitahu masuk waktu salat fardu. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Bagaimana pandangan Ustaz bila orang akan pergi haji lalu azan? Bagaimana pandangan Ustaz bila ada kematian sebelum dikuburkan azan? Jawabnya, tidak ada dalil dari Nabi. Azan itu perlu dilaungkan sempena akan pergi haji atau umrah. Atau sempena kematian seseorang. Tapi kalau ada pun yang lain, pernah datang dari Nabi, yaitu bila terjadi kebakaran. Bila terjadi kebakaran, selain memadamkannya dengan air, juga ada salah seorang daripada yang menyaksikan kebakaran azan. Sebab api itu dari syaitan. Dan syaitan sangat takut dengan azan. Syaitan itu adalah jin dari api. Api dapat dipadamkan dengan air. Jadi boleh dengan siram dengan air, boleh juga dengan azan. Yang itu ada. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, terakhir, menjelang tiba bulan Ramadan, ada kawan-kawan ajak bertadarus seperti tahun-tahun yang lalu, supaya dapat khatam sekurang-kurangnya sekali dalam bulan Ramadan. Dan ada yang ajak membaca dan baca tafsirnya, karena ia tidak dapat khatam sebab ambil masa yang lebih. Di luar Ramadan, akak ikut baca dan baca tafsirnya yang ambil masa sampai 4-5 bulan baru boleh khatam. 4-5 bulan baru boleh khatam. Kakak juga baca secara bersendirian di rumah. Mohon dapat pandangan dan nasihat Uday. Kumpulan mana yang akak elok ikut untuk bulan Ramadan? Hadirin dan hadirat, bacaan dalam Ramadan selalu disebut dengan tadarus. Tadarus diambil dari kata dars, lesson, pelajaran. Tadarus mempelajari. Jadi Quran apabila tadarus saling mempelajari, bukan hanya mempelajari tajwid, bacaan, makhraj, dengung, ikhfa, idgham, syafawi.
Kewajiban kita terhadap Quran bukan hanya baca, tapi juga faham. Dengan faham baru boleh diamalkan. Oleh sebab itu, bagi pandangan Ustaz, dan Ustaz selalu sebut dulunya, dapat 10 juzuk dalam bulan Ramadan. Tapi kita faham 10 juz itu sebagaimana kita baca, kita juga baca tafsirnya. 10 juz lebih baik daripada khatam 30 juz. Andai kata 30 juz itu hanya baca saja tapi tak faham. Ingat, kewajiban kita terhadap Quran ada 5. Beriman pada Quran, baca Quran, faham Quran, amalkan Quran yang kita fahami, dan sebar-sebarkan kepada yang lain. Malah Ustaz berani mengatakan, 3 juz lebih baik daripada 30 juz. 30 juz baca saja. 3 juz kita bukan hanya baca, tapi kita juga baca terjemahan di sebaliknya, terjemah harfiah, kita juga baca terjemah maknawiyah, tafsirannya. 3 juz lebih afdal. Ustaz tidak nafikan, membaca Quran walaupun tidak faham, tetap dapat pahala. Cuma bila ditanya mana lebih baik, bacalah sambil memahami dan berazam untuk mengamalkannya. Namun demikian, bila kita combine membaca Quran sampai khatam Quran dalam bulan Ramadan secara sendirian, bagus. Pada masa yang sama kita juga baca tafsirnya walaupun hanya dapat 3 juz. Ini yang terbaik. Wallahu a'lam. Ustaz